Ambo, Mak. Bana sampai ka Laluan, Mak. Anggaupun bakeh saparapatiah surang ka tampek ambo, makan samo. Kok nak sarapek je lah niniak dengan mamak silang pangka karajo nan. Bukan ambo raso malampau jo malinteh, di alek nan bai satampuah tulang nan tulang tadi. Karano alah kato jo mufakat, mako dak buah tapi tingga. Iyolah. Lai mau kabanaran ka ambo sampai ka bakeh saparapatiah. Iyolah. Kinari bukan kinari sakajuik ateh pamatang, kinari bukan kinari sakajuik ateh pamatang, kamari bukan kamari sajo, ado mukasuik nan ka dijalang. Iyolah. Ado mukasuik dijalang tu. Iyo nan partamo sakali, iyo nak manyapuik marapulai nak pulang ka rumah tanggo. Iyolah. Nan kaduo, iyo nak manyapuik gala. Iyolah. Saputar anak itiak anak anso dibari batali aka. Kok ketek tantu diagiah ibu bapak namo. Kok gadang tantu dibari mangamak gala. Iyolah. Kok tangan basari ampek, salusin do balalai. Kok tibo sudi jo sasek, batanyo urang di lapau, sia ko gala marapulai. Itu bana basampai ka bakeh saparapatiah. Lah sampai, Mak. Itulah sampai saparapatiah. Banyak, Mak. Saparapatiah. Panjang buah bana, Mak, kayu nan taranta ka bakeh ambo sajo nan janjuang tinggi. Masuk STM. Sabalun bana kau kambalikan kato kau jawek dari Mak Kayo, urang udo mantah dalam ka galanggang, adaik barundiang duo bari maaf tu Mak Kayo. Singkik uleh kurang cukuik Mak Kayo. Manyo Mak Kayo. Sampai ka dia. Panjang buah bana Mak Kayo nan taranta ka bakeh ambo, didanga lelok bunyi, dipandang lelok. Pihak dari ambo kini tu bukan pulo maraso malampau jo malinteh di adapan niniak jo mamak silang nan bapangka karajo. Bilah buliak aia ka pamulo, buliak kato di mupakaik, mako di ambo tabiknyo buah bana ka panjawek buah bana yang datang dari Mak Kayo. Mano? Sampai lah dia. Adalah bajadi buah bana di mamak taranta ka bakeh ambo tadi tu. Iyolah maso nan bak tadi di pihak niniak jo mamak si alek nan pai satampuah pulang sabalun tu. Salangkah turun dari rumah tanggo ikan, malenggang di labuah nan golong manuju ka rumah tanggo nan. Janjang lah batingkek, badua lah batapiak, tapiak lah baduduak, lah duduak bareda di tangah rumah. Niaik takanduang dalam ati, baban tapikua dari mamak, iyo nak manjapuik marapulai pulang ka rumah tanggo. Langkok sarato jo adaik panjang. Mintak dilapeh di ati nan suci, muko nan janiah, di silang nan bapangka karajo nan. Banyak tu lai rate nantun. Biaso jo manuruik sapanjang adaik. Jikok marapulai ka pulang ka rumah tanggonyo, tantu langkok sarato jo gala kabasaran. Sapu tangan basagi ampek, balipek do baleh alai, kok tibo sudi jo siasek, sia lah ko gala marapulai. Mintak disiangkan nan bak ari, tarangkan nan bak bulan, di silang nan bapangka karajo nan pokok. Supayo kito basamo lai sapaimbauan pulo. Kan baitu lalunyo, Mak Kayo? Baitu bana lalunyo tu, yo. Manyo, Mak Kayo. Sampai lah tu, yo. Panjang buah bana Mamak Kayo nan taranta ka bakeh ambo tadi tu, iyolah kato nan sabananyo dianjuang tinggi, diamba gadang, takacak di adaik, di limbago nan batuang. Namun nan sungguah pun baitu sakali, Mak Kayo. Pihak dari ambo kini tu ado pulo nan patuik manuruik undang, kato surang bulati, kato basamo dipaiyokan. Kini tumbuah di kato basamo, kato kau baok baiyo jalan bamuah, hadapan niniak jo mamak silang nan bapangka karajo nan pokok, ado duduak basamo. Mananti jo Mak Kayo, katiko lai banamo dalam adaik, bana. Sampai tu, yo? Baitu sampai. Dipatiah ka baok kato jo bakaik mancari rundiang, sio ka silang nan bapangka karajo nan pokok kini tu. Mananti ambo siko, kan baitu bana lalunyo tu, yo? Baitu bana lalunyo, Mak Kayo. Mananti ambo siko tu, yo? Insyaallah, Mamak. Maso nan bak tadi ambo lah baok kato jo mupakaik, mamak lah basaba jo panitahan. Panjang buah bana Mamak Kayo nan lah ka tangah, ka bukik lah baok mandaki, ka lurah lah baok. Alhamdulillah, bukik nan tinggi dapek angin salasai, lurah nan dalam dapek aia nan janiah. Lalu jo bana tintangan parmintaan si alek kami nan pai satampuah pulang sabalun suruik, nan ka manjapuik marapulai langkok sarato jo adaik panjang. Lai ka balapeh di ati nan suci, muko nan janiah. Banyak malimbak di baliak pado itu, tantangan gala marapulai kini tu. Ketek banamo gadang bagala, dulu ketek diagiah bapak banamo Irham Yoki Juliantoni. Kini lah gadang diagiah mamak bagala Sutan Mudo. Sutan Mudo ko nan mintak diimbaukan di pasa nan rami, labuah nan gondong, tapian nan barajuak, sarato di tangah rumah nan elok. Ah, baitu bana ka maliek. Oh, sampai tu, yo? Baitu ka maliek. Mako jadi buah kabanaran, baitu, yo, nah, saudara tadi. Tanang kandak dio, nah, ini tu. Yo, lai balapeh suti nan suci, bukan nan janiah, sarato jo galanyo. Cuma di baliak pado tantangan diri marapulai. Dulu banamo Irham Yoki. Irham Yoki, kini bagala Sutan Mudo. Sutan Mudo ko nan diimbaukan labuah nan rami, pasa nan golong, tapian nan barajuak, sarato marawa nan putiah, nan baturiah. Sarato datang alek nangko kan baitu bana lalu. Baitu bana. Kalau lah baitu bunyi didanga rupo nan diliek, dek gunuang tapatang kabuik, di sungai jaleh bamain, ka padang marantang tanah, ka rimbo maambiak kayu. Tapi nan ditingkek dengan janji di ambo, dialah jo bapakat tagah duduak di nan rami, limbago basidang dalam adat. Kaik bakaik rotan sago, kaik bakaik jo durinyo supayo rundiang satuju ka nan baiak. Diukua kato sapatah mananti, kato katiko. Sampai, Mak Kayo. Baitulah sampai tu, yo. Panjang buah bana Mak Kayo nan kambali ka bakeh ambo tu sajo nan dianjuang tinggi dek ambo. Ruponyo sapanjang buah bana ambo nan taranta ka bakeh mamak. Kato ka buek baiyo, jalan bamuah ka adapan niniak jo mamak nan ado duduak basamo mananti bakeh sakutiko. Kan baitu lalu, Mak. Baitu bana, Teh. Manyo, Mak, ndak lai, Mak, insyaallah. Asa kandak buliah pintak balaku, basaba ambo mananti siko, Mak Kayo. Barapo siko, Teh? Saba. Oh, danau sampai ka baraku. Maso di ari nan tadi tu, kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalangkun. Satantang diri gala marapulai kini tu. Dulu banamo Ilham Yoki. Ilham Yoki, kini bagala Insan Mudo. Insan Mudo ko lah diimbaukan labuah nan rami pasang golong tapian nan barajuk sarato tangah alek nangko. Iyo, tantang nan ka maapokan gala, iyo, angku, iyo, tadi, angku. Apo yo? Batua, angku. Jan lah pangka kaji nukuk mangirim bintang. Di Pulai. Pulai kini tu, diagiah bapak namo Ilham Yoki, diagiah amak gala Sutan Mudo. Sutan Mudo ko lah diimbaukan pasal Nabi lah buah golong, tapi nan baliak tu lah ngalih mangko. Di ambo, di ambo, mana ka baliau ka ambo itu nah lah, Mak. Baitu bana lo, Nyo. Ndak, Mak, dia pakai nan dalam adat, tingkah laku itu, di kami ado duduak duo tigo, dia patah. Jadi, dia terima ka tabiknyo, mana ko, Mak? Apo yo, Bro? Apo, Mak? Kok katonyo pakai mancari rundiang, sia mananti ambo sakutiko, baitu nah lo. Baitu nah lo, Mak. Mananti ambo sakutiko, Bro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka bakeh angku-angku, mamak, alim ulama, cadiak pandai, sarato alek nan pai satampuah pulang sondang suruik. Mah lah balansuang nak nikah kawin anak kamanakan kito, sayang bapak diagiah namo Ilham Yoki, sayang mamak diagiah gala Samudo. Samudo ko lah nan imbaukan pasan labi dabuan golong tapian barajo sarato tangah alek mangko. Lai sakapingguan tu samo tu, ah? Insyaallah. Oke, mak tu, nak. Ya, sampaikan. Bisiak lah sahabat tabu, bumi lah cuang ka langik. Lah ka sanang ati, sanang baliak ka mak. Apo yang ko? Oke, sampai, Mak. Maso dari yang tadi tu kok tantang gala Samudo kini tu lah batabu ka nan rami, tasrak ka nan rapek, lah timbang kito basamo tu. Dia dapek nan dari Sutan Parpatiah, rancak dikambalikan pakai Rancak, nak. Sikit buliah ka urang tukuak, Angku. Ka Sutan Parpatiah. Ambo, Mak. Maso dari yang tadi tu kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Alah tacewang ka langik, tatabua ka nan rapek, alah sampai imbauan kito basamo. Alhamdulillah, kandak lai bari pintak balakukan. Itu bana. Alah sampai, Mak. Itu sampai, Tiak. Dari mamak kayo tu sajo nan dianjuang tinggi dan bagadang. Maso nan batadi, ini lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Itu mah tantang gala Sutan Mudo lah bacewang ka langik, lah bataguang ka bumi, lah tarapik. Lah tasirak di nan rapik. Lah ka sanang di ati Sutan Parpatiah. Kan baitu kambalinyo, Mak? Baitu bana lalu nyo, Tiak. Manyo, Mak. Sapanjang bana Mak kambali ka bakeh ambo tu lah kato nan sabananyo di adaik pakai limbago nan batuang, dianjuang tinggi, diamba gadang, diupo nan tinggi, danga nan babunyi, sanang bana raso di ati, Mak. Yo, alhamdulillah, sih kajawek. Alhamdulillah, samo baruak ngumpul, Mak. Samo-samo, Tiak. Sampai. Kito namo kato, duduak nan rapek namo, limbago, limbago. Mau lah kau, sabar nanti. Ado. Ya, di, Ngku. Pesan tadi ambo tingga pakai dalam alhamdulillah. Tahu sih, masih tadi itu ya, sadang rancak tu, tu. Sampai dia lah bagi izin dia, Ngku. Kok tangah, mau, kok di tapi, mau ka tangah, Ngku. Kok terserah, tolong pilih, cici, tolong kami, Ngku. Ndak, anu. Yuk. Sutan Bagindo. Bana ka bakeh Sutan Bagindo. Salarak bungo salimpayo, jatuah satangkai silaronyo. Awan bararak bintang mancayo, tando mukasuik nan lah sampai. Mano sabuik mukasuik nan lah sampai, maso kutiko nan bak tadi, pihak di alek nan pai satampuah pulang saundang suruik, jauah nan lah bajalang, ampia nan lah baturuik, janjang tatagak lah batingkek, bandua tatagun lah batapiak, lapiak takambang lah bakaduduak. Tu mah lah adil baduduak di tangah rumah nangko, sarato jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Baa tu nyo lai kini, dek balayia lah tibo di pulau, bajalan lah tibo di bateh, nan di ama lah pacah, nan di angan lah samparono. Pihak di kami alek nan pai satampuah pulang saundang suruik, supayo jan duduak siang nak jan baabih ari, duduak malam nak jan baabih minyak. Kok duduak kami nak maurak selo, tagak nak maayun langkah. Mintak dilapeh jo ati nan suci, muko nan janiah, sarato reda dengan maaf, dari silang nan bapangka itu karajo bapokok, pai jo mupakaik tingga parundiangan. Ko buah bana kamulian tu. Dianta ka Sutan Mudo. Lai ambo. Makanlah tibo dengan kanyang, tibo dengan sajuak. Bak daripado itu, lah sampai tuo juo. Duduak siang jan baabih ari, duduak malam jan baabih minyak. Pulang ka tampek masing-masing. Mintak dilapeh jo ati nan suci, muko nan janiah, sarato reda jo maaf. Di silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Pai mupakaik tingga. Pai tu bana lalu nyo. Bana, Ndo. Panjang buah kabanaran Mak Patiah tadi tu, itulah kato nan sabananyo. Pandai nak pandai tingkah. Tapi sungguah pun nan dituliskan di nan biaso juo adaik. Kato surang babulaihi, kato basamo dikaiyokan, sabuah di kato nan samo. Kok di ambo kini tu, di niniak di mamak silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek ado duo batigo, ambo bao pulo kato jo mupakaik mancari rundiang nan saiyo, mananti Mak Patiah sakiko, siang bana sampai. Sampai no. Sampai, Mak Patiah. Panjang buah kawan. Mananti ambo tantang itu, kan itu bana, Indo? Itu nyo, Mak Patiah. Ndak lai, Indo, bak pituah Indo juo, nan bana kato saiyo, nan rajo kato mupakaik. Elok dek Indo kato baiyo, mananti ambo lah mupakaik, Indo. Mak Patiah. Kok tanggahnyo kurang disosong, kok duduaknyo kurang pado tampeknyo. Baitu pulo tantangan ka tangah, dalam asam di dalam. Jadi, buang harapan di kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan mintak reda jo maaf. Sampai, Indo. Sampai, ya. Maso kutiko nan bak tadi, Indo lah pai jo mupakaik, ambo lah tingga jo parundiangan. Tu mah dek sungguah Indo mancari, aka dicari lakeh dapek, bijo ditanam lakeh tumbuah. Tu mah lah batatiangkan ka tiang tinggi, basandakan ka batang gampa, dakikan ka niniak mamak, lah dapek ka bulatan kato. Ati ka bulatan kato, sapanjang pintak lai iyo bari, kandak lai palakukan, lai balapeh jo ati nan suci, muko nan janiah, sarato reda dengan maaf. Pai mupakaik tingga jo parundiangan. Pilimbak lampisan dari itu, ado pulo ka jadi sisik sameknyo dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, tantang alek nan pai satampuah pulang sabondong. Datang kok kurang sonsong, kaduduakan kok kurang endah, kaamparan kok kurang elok. Nan di tangah kok takatapian, nan di tapi kok takatangahkan, kok tapabauakan urang baipa baisan, marusaklah adaik jo limbago. Pilimbak lampisan dari itu, Sutan Bandaro, Sutan Bagindo nak mintak maaf ka bakeh alek nan pai satampuah pulang saundang suruik. Kan itu nah bunyi Indo. Itu bunyi nan ampun diliek, maso kutiko nan bak kini, dek alek nan pai satampuah pulang saundang suruik, duduak lai bapusu, tagak lai baropok, namo tu kini, babaok kato baiyo nan mancarikan aia nan janiah sehat nan landai, mananti Indo sakutiko. Sampai ni. Kayak saba Indo nanti. Mintak itu lah bari, kandak lakukan, lah lapeh, jadi mesti muko nan banyak. Jadi, limbak lampisan itu, ado lo maraso Kesalahan silang pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barang angku-angku niniak mamak, guru nan gadang basa, katua alim ulama cadiak pandai, sarato alek nan pai satampuah pulang sagondong itu. Satantang kandak alek nan pai satampuah pulang sagondong di pihak salang pangka karajo nan pokok itu, jadi dilapeh jo ati nan suci, muko nan janiah. Timbak di baliak pado itu, bapinta pulo salang pangka karajo nan pokok tantang kok alek kurang sonsong, kok duduak indak pado tampaiknyo. Itu juo tantangan hidang nan ka tangah, kok kurang sasam sagaramnyo. Mintak rida jo maaf di alek nan pai niniak mamak, guru nan gadang basa katua, sarato alek nan pai satampuah pulang sagondong itu. Baik, kita sepakat basamo, sepakat, ya, maaf. Baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Datai mah maso kutiko nan bak tadi, indo lah paninggalan mupakaik, lah pai parundiangan. Cuma bacarikan aia nan janiah, sehat nan landai, nan untuak kini. Lah bacewangkan ka langik, lah tabuakan ka bumi, lah ka sanang ati indo ko bana. Wah, Mak Patiah, iyo, iyolah sanang raso di ati sajo dalam dikiro, Mak Patiah. Datai kato nan baitu, kito agiah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nah, mantap.